Azul akk ihi fell-awen. Ha-t-an. Aql-aɣ yebda ǧiḥbuḍ. Ahat aṭas ur nessin acu mi qqaren ǧiḥbuḍ. Ǧiḥbuḍ atan d ajeǧǧig, d azeggaɣ ayckit, d amelḥan. Iǧuǧeg. Akken yettuɣal, yettruḥu yettuɣal-d. Akken, akken i nekkni. Ad nettruḥ ad d-nettuɣal. Am ufrux ifirelles. Ad nǧiḥbuḍ a wladi. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid akk i ɣ-d-ittabaɛen. Aṭas i d-iheddren akka ciṭuḥ ɣef uxxam n Lwennas, nekk ad d-iniɣ kan ṛṛay-iw, mačči en tant que Ḥmed Aberkan yettwassnen, mais ad d-fkeɣ ṛṛay-iw nekkini individuel, en tant que Ḥmed Aberkan, mais privé, tu vois. Tura, ay atmaten, axxam-agi Lwennas Meɛtub, cukkteɣ ulac wi yettalasen deg-s. Ḥaca imawlan-is. Ḥaca wid umi ten-id-yeǧǧa. Nekkni nettalas di Lwennas, d ṣṣeḥ. Nettalas di Lwennas mliḥ, mliḥ. Mais axxam-is ur nettalas ara deg-s, axaṭer icebba Rebbi, asmi i t-yebna, semḥ-iyi a Nadia weltma, ḥemmleɣ-kem aṭas, même kemmin ulac-ikem. Même nekkni ulac wid i d-ifkan afus ad t-iɛiwen, bac ass-agi ad d-nenṭeq, ad d-nini axxam n Lwennas ad yinz neɣ ur yettnuz ara, on n'a aucun droit. Tura lukan d nekkni i s-d-ixedmen la cagnotte, nekkni s Leqbayel, am Berber TV, par exemple, grâce à nous i texisti. Dinna nesɛa le droit ad nehder ɣef Berber Télévision, u heddreɣ-d fell-as, u ttergameɣ-ten-id, ṭeyyḥeɣ-asen-id. Ayɣer? Parce que nneɣ. Ma axxam n Lwennas, cukkteɣ ay atmaten, personne de nous n'a le droit ad d-yini quoi que ce soit. Ḥaca ugaden-nni ahat yellan dinna, ugaden i d-yugmen aman bac akken ixdem abiṭun, ugaden-nni ixedmen dinna, mu ttuxellaṣen ara, wid i t-iɛawnen, xaṭer ma tettuxellaṣeḍ, ça veut dire, mačči ad xedmeɣ tura nekk axxam, ad k-id-awiɣ, ad k-xellṣeɣ, umbeɛd ad d-tiniḍ ttalaseɣ deg uxxam-agi, ur ttalaseḍ ara parce que je t'ai payé. Ay atmaten, asmi yebnu Meɛtub, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ, iwet s lmus win akken i s-izenzen akal. Kunwi ahat ur teslim ara. Y a personne qui a intervenu. Yeḍra-d imenɣi gar-as d win akken i s-izenzen akal. Mu yeǧǧa ara Rebbi ad skiddbeɣ, normalement c'était comme ça. Ma ass-agi, anwa akkenni, win akkenni i iḥeḍren dinna, d Malika Meɛtub i iḥeḍren, i iɛetben, ahat teɛya tessifi ṛṛmel bac ad tɛawen Lwennas. C'est possible, hein, parce que ẓriɣ belli tayessetmatin ttɛawanent akk lɛebd mi ara yebnu. On n'a aucun droit de dire wihin neɣ tihin. A Malika, nekk ad m-d-iniɣ ma d Lwennas, wellah ar ttalaseɣ deg-s. Ma d axxam n Lwennas, wellah ma ttalaseɣ. Ayɣer i ttalaseɣ di Lwennas? Ttalaseɣ parce que uɣeɣ-d tuɣac-is, uɣeɣ-d les cassettes-ines. Mais axxam-is, ur zmireɣ ad d-iniɣ rien du tout. Ḥaca win yewten d win yettewten i yeẓran. Agi ad d-iniɣ la vérité. Umbeɛd iggra-d gar-as d Nadia, dinna c'est autre chose. Dinna c'est autre chose. Bien sûr, Nadia d tameṭṭut-is. Elle a le droit de dire oui neɣ non. Mais akken yebɣu yili quand même, à mon avis, akken yebɣu yili, asmi yuɣ Nadia, tufa axxam-nni yella. Donc, yuɛer ciṭuḥ, lukan akken i t-id-bnan. Tu vois, am nekk tura nekk d tmeṭṭut-iw, akken i d-nebna axxam di Tbuqirt. Donc, j'ai pas le droit, y a personne qui a le droit ad t-yezzenz. Parce que nekk yid-s i d-nebna. Nekk yid-s i nprojeti, nekk yid-s i nexdem ccɣel-agi. Lukan i tt-id-wwiɣ asmi bniɣ di Tbuqirt, dayen kfiɣ lebni, wwiɣ-tt-id. Oui, dinna ur tettalas ara. Dinna ad xedmeɣ akken, même ayetma yessetma ad d-neṭqen. Ur tettekkiḍ ara, bah, ur tettekkiḍ ara. Maɛlic, tura, c'est vrai, on parle du patrimoine, axxam n Lwennas, quand même, ɛziz fell-aneɣ. Ad wen-d-iniɣ, ɛziz fell-aneɣ Lwennas. Ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa, lemqam. Umi qqaren lemqam-nni nettẓuru zik, nekkni iɛessasen. Iɛessasen, nekkni i ten-ibennun. Donc, on interdit à quelqu'un de les vendre. Ɣas deg wakal n Muḥya neɣ deg wakal n Si Muḥend i ten-nebna, y a personne qui peut les vendre parce que nekkni i ten-yebnan. Mais axxam n Lwennas d Lwennas i t-yebnan, weḥd-s. Lwennas i t-yebnan, ur cukkteɣ ara yella wi d-yefkan. Même asmi s-ixdem le plan Fergani, Fergani, joueur de la JSK, i s-ixedmen le plan i uxxam-is. Ur teɛlimem ara. Donc, amek ass-agi ad d-greɣ iman-iw, Lwennas, axxam-is, non, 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 ttalaseɣ di Lwennas, ttalaseɣ deg uẓekka-ines kan, ruḥ ad ẓreɣ aẓekka-ines, uma axxam-is, yesɛa lwacul-is, yesɛa wid yettalasen deg-s, yesɛa, jamais fkiɣ duru i tebrikt. Ttalaseɣ deg umkan-nni anda akken i tmeḍ, anda akken i t-nɣan. Dinna ahat nettekki akk ciṭuḥ deg umkan-nni i s-xedmen akkenni. Deg uẓekka-nni-ines ahat nettekki akk ciṭuḥ. Wa d amaṣut, wa yefka-d ciṭuḥ iṣurdiyen, wa rwaḥ-nni nettruḥ ar dinna nettẓru-t-id, tout ça. Ahat llan wid yettekkin. À savoir, ama mačči d taddart n Tewrirt kan i ixedmen aẓekka-nni, y a aucun Kabyle qui a participé, yiwen ur d-yefki ara duru. Icebbeḥ Rebbi ay atmaten ma truḥem akken ɣer uẓekka-ines, lukan d lebɣi ad yili usenduq uṣurdi akken xeddmen di lǧameɛ, ad yili uṣurdi, ad yili usenduq uṣurdi ɣef uẓekka-ines pour l'entretien. Win ikecmen ad iḍeqqer 2000 frank, 2000, 5000, ɛla ḥsab wakken yezmer. Mačči kan akkagi, ad ruḥeɣ tura nekk azekka ad d-neṭqeɣ, ad s-iniɣ, ah, aẓekka-nni Meɛtub, ur ilaq ara s-xedmen la faïence, ur ilaq ara s-xedmen wakka, amek akkagi, amek? Acu-k, acu-k keččini? Acu-k? D kečč i s-ixedmen, d kečč i t-yebnan, d kečč i, tu vois, nettalas anyir Lwennas, nettalas deg-s, anyir-is, c'est-à-dire anyir-is, d ayen i ɣ-d-yefka, d ayen i ɣ-d-yefka, nettalas deg-s Lwennas. Meɛna, a winna akal-is neɣ axxam-is, ur cukkteɣ ara yella wi izemren ad d-yini zzant neɣ rɣant. Tura, ma yella d lewqam i texdem tmeṭṭut-agi, d nettat kan ara irebḥen. Ma yella d ayen n diri, d nettat kan ay ixeṣren. Ur txeṣreḍ ara kečč ay aqbayli, berka ur sṭerṭur ara, ur ttɛeggiḍ ara. Tura wen-qqareɣ nekkini, leǧwameɛ-nni tbennum. Ah, leǧwameɛ-nni tbennum. Tefkam-tent i ddewla, ur d-tenṭiqem ara. D kunwi i t-ibennun i taddart. Ass-agi, a wen-d-awin ccix lǧameɛ, ad izdeɣ din, ad isṭerṭur din, ad ittɣlaq tawwurt dinna. Trisiti d kunwi i tt-ittxelliṣen i taddart. Aman d kunwi i ttxelliṣen. Ur d-tenṭiqem ara. Truḥem ar uxxam n Lwennas Meɛtub i yebna s tidi-ines, i yebna weḥd-s. Raḥet a ur d-tzemmiret ara. Raḥet ad d-terrem leǧwameɛ-agi i wen-d-ddewla, anda i wen-tceggiɛ lecyax di Berwagiya neɣ anda ten-id-tceggiɛ wigi, u tettak-asen-id ddurus ayen ad d-hedren di taddart. Ayɣer mačči d kunwi ṣḥab n taddart i yebnan lǧameɛ ara d-yettaken dders i ccix-nni ara d-awin akkenni neɣ ara d-awin? Ah, ayen mačči d kunwi. Raḥet a ur tzemmrem a weddi. Ur iban ara akk leḥsab-agi-nwen akk. Ur iban ara leḥsab-agi-nwen. Ur ken-fhimeɣ ara akk. Ɛerḍeɣ ad fehmeɣ. Meyzeɣ, meyzeɣ, susmeɣ, mais ilaq ad d-neṭqeɣ. Ilaq ad d-neṭqeɣ. Berkat ur sṭerṭuret ara. Laissez Lwennas Meɛtub tranquille, qu'il se repose en paix. Ayen texdem weltma-s-agi, ma d ayen yelhan i uqerruy-is, i wenyir-is, ma d ayen n diri, i uqerruy-is, i wenyir-is. Vous n'avez rien à voir avec la maison de Lwennas Meɛtub. Teggra-d umbeɛd tamsalt nettat d Nadia, dinna c'est autre chose. Dinna, Nadia d nettat i yeẓran. D nettat i yeẓran d acu i ilaq ad texdem. Tura, ma yella teɣreḍ Malika-agi, c'est normal, nekkni aql-aɣ, Nadia ur tt-nettaǧǧa ara. Ma yella tesɛa lḥeqq Malika, ulac acu ad d-nini. Acu ara d-nini? Tura, ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-fkeɣ kan un exemple. Uɣeɣ axxam nekk d tmeṭṭut-iw. Uɣeɣ axxam nekk d tmeṭṭut-iw. Akka, azekka mmuteɣ nekkini. Weltma ur tezmir ad d-tger iman-is. Ur tezmir ad d-tger iman-is. Ayɣer? Parce que nekk d tmeṭṭut-iw i t-uɣeɣ. Mais uɣeɣ axxam weḥd-i. Ulac tameṭṭut. Umbeɛd zewǧeɣ. Ulac-itt, ulac-itt i lekwaɣeḍ, ulac-itt deg winat. Weltma tezmer ad d-tger iman-is. Gma yezmer ad d-iger iman-is. Tameṭṭut-nni-inu, wissen, wissen. Wissen, ih. Tella kan di livret de famille, ulac-itt deg uxxam-nni. Ay, iwɛer, iwɛer leḥsab i tifin, ay atmaten. Ur sṭerṭuret ara. Ama tebɣam ad d-rreglim la Kabylie, mačči d axxam n Lwennas kan i d aproblème. Aproblème d leǧwameɛ-agi i tbennum kunwi s iṣurdiyen-nwen, u yerna stɛemren-ten wiyaḍ. Ha-t-an ihi le problème de la Kabylie, d wagi. Ma tebɣam ad d-takim, laissez axxam n Lwennas tranquille, laissez Meɛtub Lwennas tranquille, laissez la famille Lwennas tranquille, ǧǧet-ten tranquille, ur keččmet ara gar iccer d uksum. Nadia teẓra acu txeddem, Malika teẓra acu txeddem, ad tt-frun wway gar-asen, ur nessekcam ara iman-nneɣ nekni, xaṭer qqaren-ak zik-nni, wis tlata di ṛṛeḥma, ass-agi wis tlata di nneqma. Aql-aken-id di nneqma i d-tkeččmem, ama ar Malika, ama ar Nadia. Vous êtes les troisième personne, donc wis tlata di nneqma kan i d-tkeččmem. Ur d-tkeččmem ara di ṛṛeḥma de toute façon. Ulac, wellah, bla Ṛebbi Muḥemmed, ad tferḥem-as i Nadia, ad tettru, ad tferḥem-as i Malika, ad tettru. A lukan ad twalim Malika tefreḥ, ar d ad tettrum kunwi, a lukan ad twalim Nadia tefreḥ, ad tettrum kunwi. Acuɣer i tefreḥ? Ixerta a wedda Leqbayel, ah. Ruḥet ad d-rreglim problème n leǧwameɛ-agi. Wagi d aproblème-nneɣ. D wigi, mačči d axxam n Lwennas i d aproblème. Le plus grand problème de notre Kabylie, c'est les mosquées que vous construisez vous-même et sont exploitées par l'État algérien. Tfehmeḍ? Mačči d axxam n Lwennas. Axxam n Lwennas, d acu akka as-texdem l'État i uxxam n Lwennas? D acu? D acu as-texdem? D acu? Ad tefk iṣurdiyen, awi-d ukan. Meqqar ad yeqɛed, ad ixdem bien, a sidi, ma truḥeḍ ar din, ad tafeḍ kullec à la disposition. Truḥem ar din, ur tettawim ara d sandwich, ad tmesxirem tura dagi teggalem i lqaɛa, ulac même pas, même pas les égouts, jamais nettoyem-tent, même pas, ad tḍeqqrem akk icekkaren din, ad teǧǧaǧam-ten, mi truḥem d Malika, ur tt-tzelqaḍ neɣ amek? Xerta a weddi. Xerta. Je suis contre, nekkini, i ccɣel-agi ad txedmem la polémique, wayen i ken-ibeɛden. D lḥaǧa i ken-ibeɛden. Amek, axxam-is ur d as-yezmir, lǧameɛ yeṭṭef-as amzil. Ala a gma. Oh! Ayɣer akka? Ayɣer ad txeddmem akk ccɣel-agi? Ayɣer? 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 D acu k-yewwin ar uxxam n Lwennas Meɛtub? D acu k-yewwin ad tettnadiḍ, ad tenǧaɛeḍ, ad tceɛleḍ times, ad d-tawiḍ i lweqt, a sidi, ča, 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 après? D acu trebḥeḍ? Le problème-nwen mačči d axxam n Lwennas, yenza neɣ ur yenza ara. Le problème d ayen akken i txedmem kunwi s ifassen-nwen, u yerna tekcem-d ddewla tekkes-awen-t. U yerna tessusmem, yiwen ur d-yenṭiq ara. Ruḥ ad tḍergem a weddi. Allah a sidi. Asmi ara d-rreglim problème n leǧwameɛ, après axxam n Lwennas yeshel. Ma d idrimen i s-ixuṣṣen Malika, mi tzenzem akk leǧwameɛ-nni i l'État algérien. Terram-d akk iṣurdiyen-nwen s imelyaren. Xaṭer tefkam imelyaren, ah, d imelyaren i tefkam, tebnam leǧwameɛ i tmurt taqbaylit. Akka, d imelyaren. 1455 mosquées neɣ acu yellan, c'est des milliards et des milliards. Ma wen-d-txelleṣ ddewla axxam-agi, taɣem axxam n Lwennas Meɛtub. Taɣem-t kunwi. Efk-as iṣurdiyen i Malika, a Malika, axxam-agi nekkni ad t-yaɣen, mačči d ddewla. Ruḥ ad tḍergem, ah. Aya au diable. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ɛyiɣ deg-wen, ẓret. La ɛyiɣ, j'en ai marre.